Peb los saib tus me nyuam nyuj ntawm no loj siab zoo nkauj kawg no. Loj siab tas zog. Tus no yog ob hnub yog phab nyuj loj tsawv na. Plaub tes plaub taw nrho ris xwb zoo nkauj tas zog thiab. Loj siab kawg kiag, txij nkaus siab. Loj siab thiab ntev kawg, ob hnub kub los yeej yog hauv kub ntev zoo kub ntev tsawv lawm tus no. Ob tug tuaj nthuav tsawv lawm, lawm hnub loj mas tab tom haum haum tus no. Cab pem tshav los zoo nkauj kiag thiab, cab los tau ib thiv no na. Kub tab tom pib tev kiag no na. Zoo nkauj kawg kiag, me nyuam nyuj no txaus nyiam tas zog na. Xim plaub zoo kawg kiag li, yim taub hau nyob siab kawg nkaus. Tus no yim pob ntseg muaj na, yim pob ntseg muaj tag nrho, tsis muaj yim xwb qwb, plaub los tsis tshuam tus no, plaub nqis pem ntsos no ti nkaus puag nram xwb qwb lawm. Tus no yim xwb qwb muaj, yim pob ntseg muaj tag nrho, lub yim nraub qaum nyob ib dos na. Loj siab kawg, me nyuam nyuj 3 xyoos loj siab tas li. Txij nkaus cov neeg siab siab haum siab ntag. Kub tam sim no ib dos thiab ib xib kiag. Tus no nto nto nyuj ces yog ib dos ib noog na. Loj siab kawg kiag, ntab los loj ncau zoo kawg kiag thiab. Nraub qaum los zoo kawg kiag. Nas tes yav taw loj mus no. Loj zoo nkauj kawg kiag no. Ob tug kub tuaj xauj tsawv no ces lawm hnub loj ces nyuj kub paus no tus no las. Tab sis koj sim nws tsis yog nyuj kub plim ib yam pab hnub nyuj kav hoo ces lawm hnub loj koj tseg kom nyuj los ob nyuag taw ntxeg no tias. Paus, tus no mas nws yuav los thiab nws paus rau qhov koj ntsia tam no nws lub ntsis twb tsawv no ne. Yog tias nws lub ntsis plim rau saud mas thiaj tsis paus, tab sis mas nws lub ntsis paus rau hauv tsawv no hauv ces paus 100% na nyuj na. Ub, yog yus yug tau li tej yug kom nyuj laus ces kuv yeej paus neeg ntag. Tab sis tus no mas tab tom yog hom kub paus hauv haum xwb tus no na. Nws ho tsis yog hom paus kiag rau hauv lawm, tab sis nws yog hom, yeej yog nyuj kub too na, nto nyuj na. Yeej yog hom nyuj kub too tsawv ntag tus no na, rau qhov me nyuam ntsuag nyuj no xwb ob tug kub xauj kiag ne. Tab sis hom no mas yog txawj txawj mas rau raug nqaij heev. No ces koj pub kom muaj 6 xyoo nyuj kiag thiab 7 xyoo nyuj ces tab tom too hauv haum. Yog tshaj ntawd no mas kawb rau hauv too rau hauv os. Yog nws tsis lij tsuav ces tsis raug os. No ces zoo nkauj kawg kiag.